Nyob zoo cov aib los yog cov phooj ywg sawv daws yom, kuv Koob Lauj yom. Hnub no kuv rov qab los qhia me ntsis Excel no yom. Daim tas los no kuv kuj qhia thiab tab sis daim tas los no kuv qhia nws cov pab phej no nws nyob rau xa mas yom, lawv siv nyob rau xa mas yom. Ho yog nws nyob rau maj has vib thas lais los yog koj kawm vib xa xij lawm nws yuav siv txawv yom, nws siv txawv daim kuv qhia dhau los yom. Yog leej twg tsis tau paub cov thi luam qhab nias xab liaj qhab nias no ces saib daim tas los yom, thiab xaab tas tab las no yom. Ho cov saum no yom, cov no kuv kuj tsis tau kawm vib xa xij yom, kuv tseem kawm xa mas xwb ces kuv tsis paub tias kawm vib xa xij no ntawm ib vib xa nws muaj, ntawm vib xa yus kawm ntawd nws muaj vib xa nyob hauv yog li cas kuv tsis tau paub yom, tab sis kuv muab cov no sau los piv txwv rau peb saib xwb yom, kom peb nkag siab tias cov no nws yog qhab nias ntawm tej lab vib xa no xwb yom. Yog kuv pais pib sau tsis laij xuj rau peb saib yom. Rov qab xuj nws yog sau li qub xwb yom, tab sis txawv me ntsis thaum no yom. Nyob rau maj has vib thas nyas lais lawv yuav siv tus no yom, lawv siv qhab nias luam no cov kej yom, thiab nws muaj ntau ntau kej yom, nws muaj kej A, kej B, kej C, kej D, kej F, tej ntawd ntau ntau li yom. Kuv kuj tsis paub tas tias muaj tsawg kej thiab tab sis paub tias muaj ob peb kej li no thiab yom. Kuv sau kiag, qhov no nej kuaj lwm koj txhob kab, wb kam nuav tias yog leej twg laib txog 90 ces laib kej A. Kuv kuj tsis paub tias nyob rau hauv mos xos los yog nyob rau hauv vib xa xij yus kawm ntawd qhab nias txog li cas, lawv kam nuav qhab nias txog li cas yus thiaj laib kej A yom. Tab sis qhov no kuv sau tias txog 90, leej twg qhab nias nto 90 rau saud ces laib kej A no xwb yom. If dua thiab yom, if and no yom. Hoob no dua yom, chiv xoom no dua yom. Nej kuaj lwm koj txhob kab 80 no yom, wb kam nuav 80 yuav laib kej B no xav yom. Ua no nws yuav siv sij hawm ntev ntev ces kuv copy kiag xwb yom, kuv copy qhov no ces kuv vas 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 rau nws thiaj nrawm yom. No xwb yom. No nws txog yog qhab nias laib 70, ces laib kej C yom. No yom, yog qhab nias txog 60 no yom, los yog 50 yom, 50 laib kej 60 no yom, 60 laib kej D no yom. Leej twg laib qhab nias 30 yom, laib kej F. Qhov no nws maim qhuas hais tias nyaij kuaj lwm koj txhob kab 30 ces txhais tau tias nws thauj 30 loj tshaj 30 rau saud yom. F yom, qhov no nws yog F yom, puas tas kuv sau tsis yom. No ces koj as mus lawm rau yom. Ib lub yom, lub no nws nyob rau ntawm lub no xwb na. Koj yuav tsum saib lub no rau lub no xwb na. Qhov no koj yuav rau ib lub ntxiv yom, lub no ces rau lub ntsuab no xwb. Koj rau ib lub ntxiv thiab. Ces lub no ces rau lub saud no xwb, as lub saud xwb ces rau ob lub ntxiv, ib lub, ob lub, ok. No ces koj mam enter yom. No ces koj tsis laij no tas ces koj rub kiag los xwb yom. No yom, nws yuav los no yom. Koj xeem kej nws leej twg laib 70 pas tas kuv kam nuav leej twg laib qhab nias txog 70 rau saud nws laib kej C yom, laib txog 80 rau saud laib kej D yom, leej twg laib txog 90 rau saud laib kej A yom. Ces nws kuj nqaij nqaij li no thiab yom, tsis laij no. Ces Ua tsaug nej saib kuv daim video no yom, peb mam sib ntsib nyob rau lwm daim yom.